Тани ук татын йӧ, тани ук тани та ву ук та кынмемын. Тани отын тоже йӧ. Чисто татын наледь со, тӥни отысь шурысь татчы потэмын. Музъем вылын кынмем таӵе йӧ Людмила Мосиналэн корка азяз кыкетӥ толалтэзэ ини. Кышномурт куректэмзэ уг ваты. Шурысь ву нырысь мурӝолазы пыре. Отын ваньмыз сисьмыны кутске. Собере куазь кезьытгес кариськемъя корка азязы кынмыса конькиен нискылан интылы укша. Людмилалэн верамезъя, таӵе югдур прудысь шлюзъёсты ворсамен герӟаськемын. Ву кошке-то, шлюзъёссы ӧвӧл лэзьгамын, ӝутэмын ӧвӧл шлюзазы прудысь. И русло кынмиз, уровень воды-то ӝутскемын, и русло кынме, и вот соин кадь потэмын. Ну, тани ук адӟиськоды, тракторен ӧръямын вуэз, йӧзэ вандэмын. Татын мурдалэз метрлэсь ятыр. Вот кынме ке, нош ик ӧръяськом. Гуртоослэн вазиськемзы бере Дэри муниципал кылдытэтлэн тӧроез Николай Горлов ачиз котькуд нунал татчы шурез учкыны ветлэ. Таӵе югдур шлюзъёсын чик но герӟаськемын ӧвӧл, шуэ кивалтӥсь. Ваньмыз ву корка вӧзазы бызись пичи шурысь потэмын. Таяз аре лымы ӧжыт усиз, соин ик шур кынмыса вуттӥз. Табере со йӧ вылэ ву потэмын. Со коркаос дорозь вуэ. Со сяна, та коркаос шурлэн ӧр вадьсаз ик кышкыттэмлыкъя куронъёсты чаклатэк пуктэмын. Пичи гинэ шур татын кошке. И со шур кынмемын сӥзьыл тырысь. Кынме, сэре вылтӥз пачыл ву кошке, нош ик кынме, метрлэсь трос ини татын зӧкталэз йӧлэн. Сэре таиз корка тани ву улэ кылемын вал. Ми доры лыктӥзы улӥсьёс но, ми кызьы быгатӥм, озьы ик туртким. Али та югдурез администрациын ужасьёс ас вылазы басьтӥзы. Котькуд нунал ӧнерчиос Пугачёвская ульчае чакланы ветло. Шур ӧжытак кынмыны кутске ке, соку ик тракторен йӧэз ӧръяло. Соин ӵош матэктӥсь тулыслы дасясько. Ву коркаосы медаз пыры шуыса, али шурлэсь ӧрзэ бадӟыматон сярысь вераськонъёс мыно. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.